L'invito avuto anche da Rita. Grazie per questa emozione di questo momento e questo omaggio a un grande poeta che certamente ci ha lasciato delle cose che noi ancora non siamo in grado, malgrado la bellissima relazione del professore Di Marco, a poter valutare nella sua ampiezza, nella loro ampiezza. Io ho scelto di leggervi una poesia che ho sempre amato e che è sempre stata fonte di ispirazione. Io penso che questo sia un manifesto. Qui c'è un po' tutta la nostra poetica dialettale siciliana e la sua soprattutto. Sentendo questa poesia non si può rimanere indifferenti. Io mi auguro di saperla recitare, così come ebbi anche l'onore e il piacere di sentirla recitare dal nostro grande poeta in un'occasione proprio a Città di Marineo, scusate. Ncuntrau u Signuri. Ncuntrau u Signuri pâ strata e ci dissi: "Nun t'affrunta a caminari scàusu." Era stancu, l'ossa arrusicati dâ càmula, a tònica sfardata, a vucca sicca e circava acqua. Facìa pietati a vidillu, ma pinsannu chiddu ca nni fici, u piaciri di mittìrini ô munnu e vidìrini arrubbari, odiari, assicutari i dinari e gòdiri dû mali di l'àutri, vi dicu a virità, nun mi spuntò na làcrima. E facìa mpressioni un picciottu di 33 anni, beddu, gàvutu, ussutu, e l'occhi d'ova di palumma figghiati ntâ pagghia. Facìa mpressioni dda taliatura d'omu ca traseva ntô cori cu ventu dû ciatu, comu lingua d'agneddu e crapicchi di matri. Ma pinsannu chiddu ca nni fici, pû piaciri di vidìrini scippari l'occhi unu cu l'àutri, scurciari unu cu l'àutri, ammazzàrini e chiantari banneri di vittoria ntê panzi dî morti, vi dicu a virità, nun mi spuntò na làcrima. Ci dissi sulu: "Megghiu si nun nascevi, nun scinnevi 'n terra e nun murevi â cruci. Nuatri fùssimu nenti", ci dissi, "né pàmpini e né ciuri, e mancu carni punciuta di latu e manciata di vermi. Fùssimu nenti. Negghi senza timpesta e senza troni e lampi ntô celu e tirrimoti 'n terra. Nenti." Era stancu. Mi taliava e chiancìa, comu un nnuccenti ca acchiana ô patibulu.